Пурне те сывлӑх сунатӑп. Эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ӗҫлӗ ҫыхӑну ҫирӗплетет. Росатом патшалӑх корпорацийӗнче Чӑваш Енри предприятисем промышленность тытӑмӗнчи ӗҫӗ-хӗлпе паллаштарчӗҫ. Тавар пахалӑхӗ тивӗҫтермесен ӑҫта каймалла? Республикӑри тасалӑхпа эпидемиологи центрӗнче хӗрӳ лини иртрӗ. Кашни ҫемье кӗтеслӗ пултӑр. Ял тӑрӑхне аталантармалли федераци программи пулӑшнипе кӑҫал Чӑваш Енре вун-вун ҫемье кӗтеслӗ пулнӑ. Росатом патшалӑх корпорацийӗнче Чӑваш Енри предприятисем промышленность тытӑмӗнчи ӗҫӗ-хӗлпе паллаштарчӗҫ. Унта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Мускаври хыпарсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллаштарать. Росатом патшалӑх корпорацийӗ Чӑваш Енре туса кӑларнӑ продукцие пысӑк хак пачӗ. Атом энергетикин тытӑмӗ ют ҫӗршыв таварӗсене хамӑрӑннисемпе улӑштарассипе ӗҫлемелли проектсем кӗтет. Корпораци чылай тавара чикӗ леш енчен кӳрсе килме чарӑннӑ та ӗнтӗ. Росатом патшалӑх корпорацийӗ ҫичӗ ҫул каялла чӑвашсемпе килӗшӳ ҫирӗплетнӗ. Республикӑри предприятисемпе малашне те тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Енри предприятисен проекчӗсене халӗ специалистсем хаклаҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра корпораци ӗҫченӗсем Чӑваш Ене килме тӗллев лартнӑ. Усламҫӑсем валли усӑллӑ семинарсем ирттерме палӑртаҫҫӗ. Ҫурт ҫӗкленет, пурнӑҫ малалла пырать. Ял тӑрӑхне аталантармалли федераци программи пулӑшнипе кӑҫал Чӑваш Енре вун-вун ҫемье ҫӗнӗ кӗтеслӗ пулнӑ. Савӑнӑҫлӑ ҫемьесемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паллашрӗ. Кашни ҫуртӑн хӑйӗн маччи теҫҫӗ халӑхра. Вӑрнар районӗнче Ҫӗньял Хапӑс ялӗнче пурӑнакан Давыдовсен ҫемйи те тинех хӑтлӑ кӗтеслӗ пулчӗ. Сергейпа Оксана ялта ӗҫлеҫҫӗ, тӑватӑ ача ӳстереҫҫӗ. Унччен тӑвӑр хваттерте пурӑннӑ пулсан халӗ 108 тӑваткал метр лаптӑклӑ ҫурт ҫӗкленӗ вӗсем. Пӳрт тума сакӑр ҫул кирлӗ пулнӑ. Ҫав вӑхӑтрах нумай ачаллӑ ҫемье пулӑшу илме черетре тӑнӑ. 2015 ҫулта патшалӑхран пӗр миллион та 227 пин тенкӗ кӗтсе илнӗ. Ҫак программа пулнӑ пирки те питӗ калаҫке пысӑк пулӑшу пулчӗ. Атту пулсан тепӗр виҫ-тӑват ҫула тӑсӑлса кайчӗ, наверное, ҫак стройка пирӗн. Полностью шала кӗрсе кайма уже ӑшчикне тума ҫитрӗ пире полностью. Ну, эпир унчченех хӑпартнӑччӗ-ха. Пирӗн где-то процентов 70 тунӑ пулнӑ эпир унччен. Шалти валли нумай. Шалти валли питӗ нумай тухса кайрӗ. Хулари пурнӑҫ Давыдовсене пӗртте илӗртмест. Ялта ӗҫ вырӑнӗ те, хӑтлӑ хуҫалӑх та пур. Кранран шыв юхать, пӳртре туалет пур. Тӑрӑшсан ялта хуларинчен лайӑхрах пурӑнма пулать, тет мӑшӑр. Давыдовсен ҫемйипе Муркаш районӗнче Тушкассинче пурӑнакан Федоровсем те пӗр шухӑшлӑ. Ольга почтальонра, мӑшӑрӗ Федор механизаторта тӑрӑшать. Вунӑ ҫул ашшӗ-амӑш килӗнче пурӑннӑ хыҫҫӑн тинех уйрӑм ҫурта куҫма пултарнӑ. Икӗ ҫул каялла ҫак программӑпах пӗр миллиона яхӑн пулӑшу илнӗ. Питӗ савӑк эпир ҫак ҫурта лартнӑшӑн. Ачасене тоже ялтах пурӑнма мӗн тӑватпӑр ӗнтӗ, шутлатпӑр, ялтах пурӑнччӑр. Аттесем пек, кукаҫ, асаттесем пек ялтах ӗҫлесе ҫӗр ҫинче ӗҫлемелле пултӑр ачасен тоже. Пуринчен ытла ҫӗнӗ киле Журавлевсен кӗҫӗн ывӑлӗ Женя кӗтнӗ. Тинех ӑна выляса савӑнмалӑх уйрӑм пӳлӗм пур. Эп кунта пурӑнап, мана лайӑх кунта. А кунта эп сӗтел ҫинче урок тӑватӑп. Нумай ачаллӑ ҫамрӑк специалистсен пурӑнмалли майӗсене ҫӗнетме Чӑваш Ене кӑҫал пӗр миллиард тенкӗ укҫа килнӗ. Кун пек майпа Муркаш районӗнче икӗ ҫемье кӗтеслӗ пулнӑ. Мӗн пӗчӗкрен ҫакӑнта ҫуралса ҫитӗнсе ӳссе таҫта айккала Мускава таҫта кайса ӗҫлесе ҫӳремен вӗсем, ҫакӑнтах ҫитӗнсе ҫакӑнтах ӗҫлеҫҫӗ паянхи куна та. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Рифат Фаткуллин, Сергей Адушкин. Енӗшпуҫри культура керменӗнче Вӑрмар районӗн ҫур ҫулхи аталанӑвне сӳтсе яврӗҫ. Кун пирки тӗплӗнрех Мальвина Петрова корреспондент паллаштарать. Ыттисене тӗслӗх парса тӑракан районти лару-тӑру япӑх мар. Ял хуҫалӑх предприятисем вӗсем тӑххӑрӑн, ӗлкӗрейменнине фермерсем саплаштараҫҫӗ. Ҫӗрулми кӑҫал ытларах лартса хӑварнӑ. Пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерме ҫӗр лаптӑкне 90 гектар таран ӳстернӗ. Халӑха ӗҫпе тивӗҫтерет ҫавӑн пекех икӗ ҫӗвӗ предприяти. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑхсем ҫӗрсене тара панипе тупӑш тӑваҫҫӗ. Ҫапла район хыснине ҫулталӑкра 742 пин таран укҫа кӳме пулать терӗҫ ларура. Халӑха пӑшӑрхантаракан ҫивӗч ыйтусене те вырӑнтах татса пама тӑрӑшрӗҫ. Ӑҫта ҫул сарса ҫитереймен, ӑҫта сусӑр ачаллӑ ҫемьесене ҫурт-йӗрпе тивӗҫтереймен. Ҫакӑн пек йывӑр ыйтусене халӑх умӗнче каласан ӗҫ-пуҫ вырӑнтан хускалаканччӗ. Вӑрмарсен ку тӗлӗшпе халь йывӑр килес ҫук. Вӗсен халь пурне те йышӑнма пултаракан кермен пур. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Арен Аговелян. Куҫа илӗртекенни пахалӑхлӑ-и сӑмах шкул таварӗ пирки пырать. Вӗсен хӑрушсӑрлӑхӗ пирки республикӑри тасалӑхпа эпидемиологи центрӗнче иртнӗ хӗрӳ лини вӑхӑтӗнче калаҫрӗҫ. Паян суту-илӳ лавккисенче сехечӗ-сехечӗпе ҫӳреме пулать. Мӗн тӗрлӗ тавар ҫук пуль кунта, куҫ-пуҫ алчӑрса каять. Йӳнни йӳнӗҫтерет тесе ахальтен каламаҫҫӗ, анчах та хаклӑ тавар та пур чухне те пахалӑхӗпе палӑрса тӑмасть. Республикӑри гигиенӑпа эпидемиологи центрӗнче иртнӗ хӗрӳ лини вӑхӑтӗнче шӑнкӑравсем пӗрин хыҫҫӑн тепри килчӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан Татьяна Смирновӑн ывӑлӗ кӑҫал иккӗмӗш класа каять. Мана вара лавккасенчи, пасарти шкул таварӗсем пахӑмлӑхӗ кӑсӑклантарать. Вӗсене ятарласа тӗрӗслеҫҫӗ-и? Е тӗрӗслеҫҫӗ пулсан кам тӗрӗслет? Лайӑх шкул япалисем туянатпӑр тесе шанӑҫлӑх пур-и пирӗн? Роспотребнадзор хӑй тӗрӗслеме кайма ӑна основани кирлӗ. Ҫавӑн ҫинче вот потребительсем, покупательсем, если туяҫ чӑнах та качество вот ҫак обложкӑсем, школьные принадлежностьсем япӑх пулсассӑн вӗсем потребнадзора 58 17 58 17 телефонпа звонить тума пултараҫҫӗ. Пӗрисене тетрадь ручка пахалӑхӗ кӑсӑклантарчӗ пулсан, теприсене шкул формипе ҫыхӑннӑ ыйту канӑҫ памарӗ. Шупашкарта пурӑнакан ача ашшӗне тӗслӗхрен шкул ҫи-пуҫне мӗнле пусмаран ҫӗлени кӑсӑклантарчӗ. Ытларах чухне ҫынсем тавар пахалӑхӗ тивӗҫтермесен ӑҫта каймаллине тата мӗн тумаллине пӗлмеҫҫӗ. Школьная форма, кӗнеке, ручка, карандаш, сумка тӗрлӗрен пулать. Брак та пулма пултарать. Ҫавӑнпах та, если ҫын пек ки пулчӗ тӗк бракпа, ӑна, конечно, магазина кайса, суту-илӳ магазинне кайса каялла тавӑрма пулать. Укҫине каялла тавӑрма ыйтатӑп тесе ҫыру ҫырма юрать. Претензие пулать эпир ӑна. Ҫырса хӑвармалла. Претензине пӗр экземплярне хӑвармалла вӗсем патне, тепӗр экземплярне. Ҫапла вара пахалӑхсӑр хатӗре саккунпа килӗшӳллӗн тӳрех улӑштарма е япала хакне каялла тавӑрма пулать. Ун валли 10 кун параҫҫӗ. Шкул таварӗсемпе ҫыхӑннӑ ыйтусем сиксе тухсан республикӑри гигиенӑпа эпидемиологи центрне кашни кунах 56 46 66 номерпа шӑнкӑравласа тухма пулать. Канмалли кунсенче вара Шупашкарта пурӑнакансен шывсӑр ларма тивӗ. Ҫурла уйӑхӗн 26-мӗшӗнче ирхи 6 сехетрен пуҫласа вырсарни ирӗн 6 сехетчен кранра шыв пулмӗ. Ҫакӑ водоканал предприяти канализаципе шыв пӑрӑхӗсен тытӑмне кӗркуннехипе хӗллехи тапхӑра хатӗрленипе ҫыхӑннӑ. Тӗп хула администрацийӗ шыв усӑ курса ӗҫлекенсене уйрӑмах апатлану заведенийӗсемпе пушар чаҫӗсене шыва юхтарса хума сӗнет. Водоканала ӗҫмелли шыв автоцистернине хатӗрлеме хушнӑ, кирлӗ пулсан ӑна шывсӑр ларакансем патне илсе ҫитерӗҫ. Хула кунӗнче Шупашкарта чемпионсен кубокне выляттарчӗҫ. Парнесемшӗн ҫулленех ӑмӑртура 14 спортсмен тупӑшать. Чӑваш боксерӗсем хальхинче Мари Эл, Хусан, Чечен тата ытти халӑхсенчен пуҫтарнӑ спортсменсемпе вӑй виҫрӗҫ. Шупашкар спортсменӗ Дмитрий Шмелев Хусантан килнӗ Ленар Сулеймановпа тупӑшрӗ. Тӗп хулари кӗрешӳҫӗ кӗске вӑхӑтра хирӗҫ тӑракана ҫавӑрса ҫапса малалла хускалма та памарӗ. Чемпионсен кубокне ҫӗнсе илессишӗн хӗрсем те тупӑшрӗҫ. Шупашкар спортсменӗ Полина Петухова йывӑр пулсан та ылтӑн медаль ҫӗнсе илме пултарчӗ. Ҫак ӑмӑртусем Полинӑшӑн кикбоксинг тӗсӗпе Европа кубокӗшӗн тупӑшӑва хатӗрленмелли тапхӑр ҫеҫ пулчӗ. Малашне хӗр хӑйӗн умне пысӑк тӗллевсем лартать. Паянхи кун пирӗн республикӑра та хӗрсем пӗтӗм енӗпе те спортра палӑрса тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та хитре хӗрсем пирӗн ҫак паянхи ӑмӑртура та кӑтартрӗҫ, мӗнле хитре хӑйсене тытма пултараҫҫӗ вӗсем. Хӗрсем спортра питӗ пултаруллисем. Ҫавӑнпа та вӗсене пурне те ӑнӑҫу сунас килет. Чемпионсен кубокӗ ӑмӑрту кӑҫал 11-мӗш хут иртрӗ. Хаклӑ парнесене 5 Шупашкар спортсменӗ ҫӗнсе илчӗ. Ылтӑн медале Тунисра ҫуралса ӳснӗ Шупашкарта вӗренекен Дихман Саефиддин тивӗҫрӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Дмитрий Ковалев, Арина Гавилян. Чупса та ишсе те Шупашкарта акватлон енӗпе Пӗтӗм Раҫҫейри ӑмӑртусем иртрӗҫ. Малалла тӗплӗнрех. Акватлон спорт тӗсне чи хастар та чӑтӑмлӑ ҫынсем ҫеҫ суйласа илеҫҫӗ. Шӑпах вӗсем ҫак кунсенче Шупашкара килсе ҫитрӗҫ. Пӗтӗм Раҫҫейрен пуҫтарӑннӑ 150 ытла спортсмен пурне те хӑйсен пултарулӑхӗпе тӗлӗнтерчӗҫ. Малтанах пӗр ҫухрӑм ишсе, унтан 5 ҫухрӑм чупса тупӑшрӗҫ вӗсем. Шӑмӑршӑ районӗнче ҫуралса ӳснӗ Дмитрий Ефремов пӗчӗкренех ишев секцине ҫӳренӗ. Спортӑн ҫак тӗсӗ хӑйне валли пулнине тӳрех ӑнланнӑ вӑл. Акватлона вара чупма та, ишме те май пурришӗн кӑмӑлланӑ. Шӑпах вӑл Пӗтӗм Раҫҫей ӑмӑртӑвӗнче пӗрремӗш вырӑн ҫӗнсе илчӗ. Они моложе меня на 2 года. Хампа пӗрле ӑмӑртакансем пирки калас пулсан, вӗсем мантан 2 ҫул ҫеҫ кӗҫӗн. Апла пулсан та питӗ вӑйлӑ, тивӗҫлӗ спортсменсем пурте. Ҫитес ҫул ӑмӑртӑва тата та хутшӑнасшӑн. Ун валли вара тӑрӑшмалла. Ҫӗнтерӳ кахалланса ларакан патне килмест. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче пирӗн ентешсем татах та пур. Олег Атурин бронза медальне тивӗҫрӗ. Ҫавӑн пекех Алена Севастьяновапа Марина Уткина Пӗтӗм Раҫҫейри ӑмӑртура чӑвашсен ятне ҫӳле ҫӗклерӗҫ. Чӑваш спортсменӗсене чыс та мухтав. Шупашкар-Арена пӗр керменче пӗтӗм тӗнчери ӑмӑртусенче пысӑк ҫитӗнӳ кӑтартнӑ спортсменсене чысларӗҫ. Ҫак ҫынсене Чӑваш Енре ҫеҫ мар, Раҫҫейре те паллаҫҫӗ. Вӗсемпе мухтанаҫҫӗ. Пысӑк ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнса мӑнаҫланаҫҫӗ. Алексей Германов Раҫҫей командинче. Вӑл аэробика енӗпе 10-мӗш хут иртекен пӗтӗм тӗнчери чемпионата хутшӑннӑ. Ҫӗршыв ушкӑнӗ Мексикӑра иртнӗ ӑмӑртура пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Пурте ылтӑн медальсемпе таврӑннӑ. Халӗ каччӑ Европа чемпионатне хатӗрленет. Анастасия Мавлина Турцире 13-мӗш хут иртекен сусӑрсен Олимп вӑййисенчен сӑнӑ ывӑтассипе бронза медальпе таврӑннӑ. Клавдия Афанасьева 23 ҫул тултарман юниорсен хушшинче Европа шайӗнчи ӑмӑртусенче хӑвӑрт утассипе мала тухнӑ. Республикӑри спорт министрӗ Сергей Шелтуков спортсменсене малашне те пысӑк ҫитӗнӳсем тума ӑнӑҫу сунчӗ. Спортсменсем пӗр-пӗринпе час-часах курнӑҫаймаҫҫӗ. Ҫакнашкал тӗлпулусем вара пӗр-пӗрин ҫитӗнӗвӗсемпе паллашма, спортри улшӑнусене пӑхса тухма май параҫҫӗ. Малалла пирӗн ӑмӑртусем малалла та пур. Европа шайӗнче ӑмӑртусене пирӗн хайӗн паянхи кун хатӗрленеҫҫӗ йывӑр атлетсем. Ҫавӑн пекех ҫитес хӗллехи сезон пуҫланать. Унта та ҫавӑн пекех пирӗн спортсменсем хатӗрленеҫҫӗ. Тепӗр ҫул вӑл 2018 ҫул Олимп ҫулӗ. Шанас килет, пирӗн спортсменсем ҫак Олимп вӑййисенче те хутшӑнаҫ пуль тесе шутлатпӑр. Пӗтӗм вӑя хуратпӑр ҫакӑн ҫине. Савӑнӑҫлӑ тӗлпулура Анастасия Мамлинӑпа ун тренерне Анатолий Прохорова республика Пуҫлӑхӗн Михаил Игнатьевӑн Тав ҫырӑвӗпе тата ал сехечӗпе чысларӗҫ. Спортсменсемпе тренерсем уйӑхсерен илсе тӑракан стипендие тата премие илме тивӗҫ пулчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Косова, Дарина Игнатьева, Андрей Шоклев. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.